Nā poro e hā nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie monirē 13 nō ʻĀtopa. ʻIa ora na, e māuruuru maitaʻi nō tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. 200 te fāito ia o te mau pereʻoʻo pē tei utahia mai e te pahī ra Tahiti Nui Vaʻu ʻo tei tīpae mai i teie poʻipoʻi nei, mau pehu ʻāuri ʻohihia mai nā te fenua e nāna mai. Te oraraʻa poritita i Farāni, ʻua tiʻa mai te faʻatereraʻa hau piti a Sébastien Lecornu, 19 mero māʻitihia e i roto pū ia rātou te faʻatere hau e tiʻaʻau nei i te ara moana ʻo Naïma Moutchou, tā tātou ia e hiʻo mai tōna parau i roto i tā tātou veʻa. Ananahi e iritihia te rururaʻa i niʻa i te ʻohipa fenua i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua fāfā atu mātou te manaʻo o te tahi mau ʻutuāfare tei fāfā i te mau ʻapi parau nō te faturaʻa fenua e nō te tuatāpapa hōhonu roa raʻa i te tumu parau. Fāriʻi atoʻa mai tātou ia François Raoul, peretiteni teie nō te toʻohitu Fenua Ora, tā tātou manihini i teie pō. E i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, reva roa tātou i te pae Raromataʻi mā nō te haʻafaufaʻa mai i te tō māʻa teie faʻaʻapu rahihia nei i Raʻiātea. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, faʻahiti mai tātou te parau nō Motu Uta, tere roa tātou i te uāhu i te mea hoʻi i reira te pahī Tahiti Nui Vaʻu, te tiʻaraʻa atu, te tīpaeraʻa atu i teie poʻipoʻi nei, e nā 200 pereʻoʻo faʻaruʻehia, utahia mai nā te fenua nō Nukuhiva e ʻo Ua Pou, tē toe nei tō Hiva ʻOa, te auraʻa ia tītauhia te pahī e hoʻi faʻahou i te pae fenua o te fenua e nāna mā. Teie mai rā te pūʻohuraʻa Merete Ato, Thomas Chabrol. ʻA tau matahiti teie nei te mau pereʻoʻo i te ʻōtaʻa-noa-raʻa nā roto i te mau faʻa e te mau ʻoire o te mau fenua nō Matuita. ʻA tahi nei rā pahī ʻa faʻaʻohipahia ai nō te uta roa mai te mau pereʻoʻo pē i Tahiti nei. I ʻō nei ia te mau pereʻoʻo e tātarahia, te putu uira, te mōrī, e tāpū-tāʻai-roa-hia ai, e i muri iho, uta-roa-hia atu ai i te fenua nō Aotearoa. ʻA tahi rā te Tahiti Nui faʻaʻohipahia ai nō te ʻohi i te mau pehu o te fenua Matuita. 170 pereʻoʻo pē ʻo tei ʻohihia i Nukuhiva, 30 i Ua Pou, taʻa ʻē noa atu i te mau pereʻoʻo, ʻua ʻohi-atoʻa-hia te mau tauihaʻa roro uira nō te fare e te mau pehu ataata, ʻeiaha te reira ʻia vai noa i roto i te mau motu. I te mau matahiti atoʻa, 1300 haere roa i te 1500 pereʻoʻo pē ʻo tei faʻautahia i Tahiti nei. 800 pereʻoʻo pē ʻo tei ʻohihia mai i Moʻorea e i Tevai Uta i te mau ʻāvaʻe i maʻiri. E piti mātini tāpū-tāʻai faʻaʻohipahia nei i Motu Uta. 50 tiʻahapa matahiti e te tahi 30 matahiti. Tē tīaʻihia ra te toru i te ʻāfa o te matahiti 2026 ʻia nuʻu te ʻohipa i mua. E rave mātou i te ʻohipa e te mau ʻoire, ʻaita i fānaʻo i teie faʻanahoraʻa, ʻia haʻamata rātou i te tāpaʻopaʻo i te mau pereʻoʻo i roto i te mau ʻāua ānei, muri mai nā mātou e tāpura e haere atu e tiʻi nō te faʻauta mai. Haʻamataraʻa noa teie o te mau fifi tāmāraʻa nō te mea i teie mahana tē rahi noa atu ra te mau pereʻoʻo e faʻaʻohipa nei te putu uira lithium. Tē haere fifi noa atu ra te raveraveraʻa i te mau pereʻoʻo i teie tau nō terā putu uira lithium. Tē tītau nei mātou i te mau taiete hoʻo pereʻoʻo e feruri i teie mau pehu nō ananahi. Te fā, ʻia tāmau noa teie mau ʻohiraʻa pereʻoʻo pē i roto i te mau tereraʻa o te mau pahī. 1500 pereʻoʻo pē ʻo tei ʻohihia nei i te mau matahiti atoʻa, tē māmarū e pāpū noa ra te mau motu. Mai te peu e tae mai hoʻi te toru o te mātini tāpū-tāʻai i Motu Uta, e maitaʻi atu ā te fāito o te tiʻaʻauraʻa o Pōrīnetia i te mau pehu ʻāuri e te mau pereʻoʻo pē. Tere roa tātou teie nei i Paris, ʻua pāpū, ʻua monohia ʻo Manuel Valls e Naïma Moutchou, i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau nō Te Ara Moana, te vāhi pāpū i roto i teie nōminoraʻa, ʻua tiʻa atoʻa mai e iriti ture teie nō te pupu Horizons, mono peretiteni atoʻa nō te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, teie mai rā te pūʻohuraʻa a Mataiho Rei. Je quitte sans regret le gouvernement. 9 ʻāvaʻe tō Manuel Valls haʻaraʻa nō Te Ara Moana nei, te fifi i Taratoni, Mayotte hoʻi i muri aʻe i te mataʻi rorofaʻi Chido, te hoʻohoʻi o te oraraʻa i Te Ara Moana nei, Pōrīnetia e te ʻavaʻava taʻero, i roto rā i te pūpūraʻa mana e te faʻatere hau ʻāpī Moutchou, ʻo Taratoni te mea rū. Pour la Nouvelle-Calédonie, qui doit être la priorité absolue du gouvernement, tant ce que nous avons construit là-bas est aussi fragile que précieux. Taratoni e teie faʻaauraʻa Bougival, ʻua ʻite maitaʻi te faʻatere hau Moutchou iriti ture, tōroʻa pāruru hou ʻa ō atu ai te ʻāpoʻoraʻa iriti ture e faʻatere hau i teie mahana. Nō te iriti ture Sanquer, e tino atoʻa mai roto mai tā rātou pupu i roto i teie faʻatereraʻa. ʻUa faʻaʻite ʻōna tāna faufaʻa nō te mau fenua, nō te ara moana, e i roto i tāna tiʻaraʻa e mono peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, i roto i tāna paraparau, e i roto i tāna faʻatereraʻa i te mau ʻāpoʻoraʻa, e ʻua ʻite ʻōna e haʻapāpū tāna faʻaotiraʻa, e nehenehe parau e vahine, e ʻite ʻōna e faʻaroʻo te mau pupu atoʻa i roto i terā ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. 130 faʻatere hau, te ono hoʻi teie o te faʻatereraʻa hau a Lecornu, mai te matahiti 2022 ra, ʻumeʻume noa rā te poritita i Farāni, e ʻua tupu atoʻa na i ō tātou nei. E hiʻo vau te ʻohipa e tupu ra i te fenua Farāni, parau mau e haʻaparari paha, e te uiraʻa rā, e roaʻa mai nei rā te tahi pae rahi pāpū, ʻia oti teie haʻaparariraʻa, e tano atoʻa paha te Farāni i teie mahana e hiʻo paha tā rātou ture māʻitiraʻa, nāhea i te hōroʻa i te hōʻē pae rahi pāpū maitaʻi i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau ʻiriti ture, hou aʻe paʻi haʻaparari atu ai. Nō te toʻofa Rohfritsch, ʻua faʻaea-mū noa, nō teie faʻatereraʻa hau ʻāpī, ʻaita i haʻamata atu ra i te ʻohipa, piti ʻōpuaraʻa faʻataʻahuriraʻa i tuʻuhia. Terā e hoʻi mai tātou i te fenua nei nō te faʻahiti i te rururaʻa nei i te ʻohipa fenua o tei iritihia ananahi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, nā roto i teie rururaʻa tītauhia e feruri, e tuatāpapa i te mau rāveʻa tano nō te faʻaʻōhie i te ʻōpereraʻa fenua nei, nā reira atoʻa te faturaʻa fenua. Nō teie rā pō e hiʻo mai tātou te fifi fārereihia e Patricia ʻo Tamatoa, rāua tei hōroʻa i tō rāua taime nō te fāfā i te mau ʻapi parau, te faʻanahoraʻa i te parau tōmite ānei, e tae roa ai i te parau faturaʻa, rāua tei fārerei-roa-hia atu e tō mātou papaʻi veʻa, Davidson Bennett, ʻa hiʻo mai. Tō tāne, mea hānauhia e Fakaani, ʻaita mai paʻi ʻoe tō māua parau. Vau nō Tuhaʻa Pae. E rave mai vau te ʻohipa, matara mai nei te tahi pueraʻa papier, tē vai ra tō rātou pueraʻa henua nō tōna pueraʻa tupuna nei Tahiti nei. Nā roto mai māua i te hare tārahu, e nehenehe te ʻō, e iva matahiti māua tārahu, e pueraʻa hare tārahu, appartement, e. Terā paʻi moni, ʻaita paʻi māua i ʻite tē vai ra terā pueraʻa henua e tō māua ʻāpīraʻa. ʻAita paʻi ʻitehia, ʻoia e, maʻa haere i niʻa i teie henua, e. Vai ʻōtare noa ra, e te hōʻē taʻata ʻō niʻa. E ʻo teie nā, e mea rahi atu ā. E ʻo te mea ʻōhie, nō te mea terā ka tau, ʻaore atoʻa e rahi mai teie mau, teie mahana, faut tē vai ra terā transcription e parauhia, ka tē vai ra terā jugement, tē vai ra terā sortie indivision, e mea rahi terā nīnaʻi mau mea, mau ʻohipa e haere e rave, haere e pāheru, haere e ʻimi haʻaho, e tē vai ra te parau o te paparaʻa tupuna, nō te haʻaʻiteraʻa paʻi e, nō roto mai hoʻi ʻoe terā nīnaʻi tōmite paʻi terā paʻi taʻa, e terā ka tau, matahiti 1853, e haʻamataraʻahia e tōmite haere, e terā ka mau tau, ʻaore ai e ʻōperehia. Teie mahana, nehenehe e haʻamāuruuru te Fatu atoʻa, e tē arataʻi mai iā māua i teie vāhi, terā e tā ʻoutou i ʻite i muri, terā teie tō māua vāhi tuhaʻa, ʻōperehia nā niʻa e māua nā niʻa i tōna pueraʻa mau cousine, e terā te vāhi haʻahiehie. Māua, tā māua fā, nō tā māua pueraʻa tamariʻi, tā mātou tamariʻi, e. E tōʻu ia pūai teie mahana. Terā e te fifi fenua tā tātou ʻia tuatāpapa mai i teie hora nei, nā muri tā tātou manihini ʻoia hoʻi ia François Raoul, ʻia ora na François. E, ʻia ora na. Tātara mai nā ʻoe, ʻo ʻoe te tahi tōmite i roto i te parau nō te haʻaputuputuraʻa i Fenua Ora, te mea e tano e parau, ananahi, iritihia te rururaʻa i niʻa i te faturaʻa fenua i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha te tahi manaʻo mea tano ānei teie rururaʻa i te faʻatupuraʻahia? E, te fifi mātāmua, ʻaita mātou i anihia tō mātou manaʻo, te tātararaʻahia te mau tumu parau. Teie vau, e maha tumu parau. Gestion de la sortie du vivant, ʻoia hoʻi, te faʻanahonahoraʻa i te vāhiraʻa te fenua. Usucapion, te tahi atoʻa terā vāhiraʻa, nā te hōʻē taʻata rāpae e haʻapaʻo mai. Te toru, titrement, ʻoia hoʻi titrement. Bon, ʻaita e pāpū mai e aha mau ʻohipa tā rātou hinaʻaro e tuatāpapa, te maha, te hōroʻa mai te hōʻē tuhaʻa fenua. E ʻua moʻehia te fā a te māʻohi. Maoti te pārahiraʻa i niʻa i te fenua, mai te tupuna, ʻāpapa mai e tae roa mai i teie mahana. Tei hea te tuhaʻa, nā tātou terā, ʻaita e tuatāpapahia. Te parau ra vau ē, ʻaita e faʻaʻohipa e tuatāpapa. Te parau nō te ʻaitau ia tā ʻoe e tātara ra. E ʻere te ʻaitau, e ʻere te ʻaitau, te faturaʻa. ʻUa fatu mai te tupuna, e ʻua vaiiho mai ʻōna teie fenua, pārahi mai ai te mau tamariʻi e tae mai i teie mahana. Rau noa atu te mau fifi, rau noa atu te mau fifi e fārereihia ra i te mau ʻutuāfare fētiʻi, i niʻa i te parau nō te vāvāhiraʻa i fenua, ʻōpereraʻa, teie mahana, e aha tā ʻoutou ʻohipa i roto i teie tōmite toʻohitu? Tā mātou faʻanahoraʻa teie tā parau atu ra, ʻia faʻahoʻi mai te hau fenua te fenua a te mau taʻata. Nō te mea ʻaita i ʻite ra ʻo vai tō rātou tupuna, a te hau fenua, paʻi ia, inaha, nā te tupuna e hōroʻa mai te fenua, tae mai i teie mahana. ʻEre? Nā Farāni e faʻanaho mai i terā tōmite, ʻaita e haʻapaʻohia nei i teie mahana. Teie tā mātou manaʻo, faʻahoʻi mai te fenua tahi. Te piti, pārahi i niʻa i te fenua. Te vāhi fifi, e anihia paʻi te māʻohi, ʻia pārahi i roto i te haʻehaʻa, te hau, te marū, ʻeiaha te nounou fenua, ʻeiaha te ʻai fenua, ʻōpere mai terā i te fenua. Teie taime, e pae, e ono uʻi tō te mau fenua. I te hōʻē o te taʻata, ʻia vāhihia. Nā hea ia? ʻIa pārahi i niʻa iho, pārahi i niʻa iho, pārahi i niʻa i te fenua. Pārahi mai ʻoe i terā pae, pārahi ʻoe i te tahi pae, pārahi ʻoe i te tahi pae, pārahi, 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 ʻati roa i te fenua. Mea ʻaifāito ānei? Mea ʻaifāito nō te ʻaita. Nō te ʻaita. Teie mau ture, faʻahepo ia, e 600 mētera tuea. I te roaʻa vaha, te tahi 1000 mētera. Teie mau paiseʻa ture a te ʻoire. Nā hea tātou e te vāhi i terā mau fenua, i teie nei. Tāmau ra te fare, faʻanaho mai hoʻi te tahi fāito, te hōʻē fare i te tahi fare, le prospect, parauhia nā roto te reo popaʻā, e roaʻa ia tātou te rave, te mea mātāmua roa ra, faʻahoʻi te fenua a te māʻohi. Te tahi o te mau ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e amo atu ananahi? Haere hoʻi mātou nō te faʻaroʻo, e nō te faʻaʻite i te manaʻo, ā? Hiʻo noa na tātou i te mau taʻata e hoʻo nei i te fenua. ʻŌpua rātou e tuʻu 10 ture. E aha tā rātou ʻohipa i roto? E hoʻo rātou i te fenua. Tē tauturu ana ia rātou i te fenua. Mea nāhea tō rātou tautururaʻa? Pati atu moni i roto i te pute? Terā ia e tauturu a te māʻohi? ʻAita, ʻaita e tauturuhia nei. E ʻo vai mā te nehenehe e hoʻo te mau fenua? Tā teie mau popaʻā e haʻamaraʻa. Nā rātou e haʻamaraʻa. ʻO vai te nehenehe e hoʻo terā mau fenua? Farāni ana, ʻaita e maraʻa ia tātou te māʻohi. Moni rahi roa. ʻEre? Nō reira, ʻaita e tano ra. Nā ʻō mātou ē, ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia. Te parau ra ʻua moʻehia te faʻanahoraʻa a te māʻohi. Nā hea paʻi tātou? Ana nei e parau, peretiteni, ʻaita e tano ra. François Raoul, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie, ʻoia mau, poto te taime, ʻaita peʻapeʻa, ananahi e pūʻoi roa atu teie tumu parau i niʻa i te parau nō te ʻohipa fenua. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, ʻoia, māuruuru. I te pae o te ea, nō te maharaʻa o te matahiti, tē iriti nei te fare maʻi nō Taʻao nei i tōna mau ʻūputa, ʻia ʻoi atu ra atu ra, nō te ārairaʻa i te maʻi mānava i te pae o te feruriraʻa, e tupu te reira tae atu ā mahana 57 nō ʻātopa, te tumu parau tāpeʻahia mai, nō tō tātou ea, ʻa tātaʻi ana i te nātiraʻa tōtiare, te mea rā te manaʻo o Nini Tapeta, tuati maʻi i te fare maʻi nō Taʻao nei, faʻaharuharuhia mai tōna mau manaʻo e Nicolas Perez. Mea faʻahiahia roa nō te mea ʻa tahi ra te pū o te fare maʻi i tuʻu ai te mau ʻohipa mai teie o te mau maʻi mānava. Teie hepetoma taʻatoʻa, ʻeiaha ʻoutou tīaʻi ē, ʻia maʻi roa hoʻi ʻoutou nō te haere mai fārerei ia mātou. Nō te mea teie mahana, ʻua matara te ʻūputa nō te haere mai fārerei. Te tahi mau taime, tē ʻite atoʻa ra mātou, e riʻariʻa te taʻata haere i te pae o te maʻi mānava ānei, fārerei te mau tōtē roro ānei. Teie nei, teie mahana, ʻua matara te ʻūputa nō te haere mai fārerei ia mātou, nō te ʻāparau ia mātou, i roto i teie maʻi, i roto i te maʻi o te feruriraʻa o te taʻata. Māuruuru i tō tātou feruriraʻa, pēnei paʻi ia teie te tahi rāveʻa, tē hoʻi faʻahou mai nei tataʻuraʻa Tahiti Burger Week, tataʻuraʻa nō te haʻafaufaʻa i te mau faraoa marite, tāʻinaʻihia i te hotu o te fenua nei, nō te toruraʻa o te matahiti e vaʻu fare tāmāʻaraʻa tei tataʻu atu, hōʻē anaʻe rā faʻaheporaʻa e te tōmite hiʻopoʻa ʻia haʻafaufaʻahia te māʻa tumu o te fenua nei. Teie matahiti e taiʻohia 60% o te nota nā te tōmite hiʻopoʻa, 40% nō roto mai i te huiraʻatira. Nō te haʻaminaminaraʻa ia tātou, ʻua tere roa atu ʻo Sam Teinaore e fārerei i te fare utuuturaʻa mātāmua o tei ʻōmua mai i te tataʻuraʻa, hiʻo mai. ʻO Poerava Tama te tūtū māʻa mātāmua roa e fārerei i te tōmite hiʻopoʻa, faraoa tāʻinaʻi taʻa ʻē tāna i faʻaineine, E ʻere i te ʻiʻo puaʻatoro mai tei mātau noa hia, e ʻiʻo puaʻa anaʻe. Ave puaʻa. Que tous les dimanches, ma maman et mon frère mangent du ave puaʻa le matin, j'ai Teie nei e ʻāvae puaʻa, ʻānoʻihia e te puaʻa roti, e te pāpā puaʻa, ʻua riro teie māʻa ei haʻamanaʻoraʻa i tōna metua tāne, i au maitaʻi e te puaʻa. Quand tu es au marché ou en famille, avec un bon ave puaʻa saupoudré de chapelure. Manaʻo nei tātou te burger, feruri tātou, mea nā fea paʻi, puaʻatoro, ā? Teie mahana, tē anihia ra ia te mau parau fea tunu māʻa, e hāmani mai nei hōʻē burger ia te māʻa nō te fenua, nō ʻū nei, ā? Terā ia tā teie chef tumu mai ia mātou, hōʻē burger ʻāvae puaʻa. ʻAita vau i ʻite nei atu ra hōʻē burger ʻāvae puaʻa, mea ora nā ʻō terā huru feruriraʻa nō te ʻimiraʻa te rāveʻa, nō taui te burger, ʻia paʻi hōʻē burger ia te puaʻatoro noa, nehenehe atoʻa haere burger ia te ʻāvae puaʻa, ia te ʻauteraʻa tō roto, te puaʻa roti, e nō rave hope te ʻite, te ʻaravihi, e terā hoʻi ra hiʻo na atu ā te chef, te māʻa nō tōna neneʻiraʻa, ia tōna pāpā. Mai teie mahana tae atu ā mahana maha, e tāmata te tōmite hiʻopoʻa i te māʻa faʻaineinehia e nā vaʻu fare tāmāʻaraʻa e tataʻu, e tiʻa te mau taʻata atoʻa e haere e tāmata i teie mau māʻa, e māʻiti atoʻa i te faraoa tāʻinaʻi tā rātou i au maitaʻi, tāpati e hope te mau māʻitiraʻa i niʻa i te natirara, ʻa muri rā e ʻitehia te iʻoa o nā feiā tataʻu hopeʻa e maha, i te 23 nō ʻAtopa e tupu te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa ʻia haʻapāpūhia nā vai te faraoa tāʻinaʻi monamona roa aʻe teie matahiti. Terā hoʻi mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. E tumu parau hopeʻa nā tātou i teie pō i Raʻiātea, i te matahiti 2024, hau i te 60 tā fenua i faʻaʻapuhia i te tō, 50 tiʻahapa taʻata tanu tāmau i tāpurahia, nā roto i te ʻaereraʻa o te māʻa tō, tē tūraʻihia ra te mau teie te tāviriraʻa ʻava nō te fenua nei e hoʻi i roto i te tāpūraʻa tō, hōʻē i Raʻiātea, hōʻē tā fenua tei tanuhia i teie hepetoma nei, hitu atu ra ia faʻaʻapu mai tā Jessica Doucet, haʻapāpū mai ia tātou. ʻUa tāvirihia te repo i Faʻaroa nei, ʻua faʻatāravahia te mau tāpaʻo nō te haʻapāpū i te mau ʻānaʻiraʻa, tē ʻohipa nei ʻo Vaitiare tōna mau hoa i ʻō nei. I roto i tō rātou rima, e 20,000 ʻōhito tei ʻāfaʻihia mai nā Tahiti mai, e ʻo tei tanuhia i roto i te repo i niʻa i teie tā fenua. Ça dépend en fait des cannes. Les cannes classiques, Tei te huru o te māʻa tō, te tō mātauhia, ʻāfa mētera te ārea e vaihohia. Tē vai ra te tō ʻuteʻute, i niʻa atu ia tōna faito, 25 tenetimetera te ārea e vaihohia, ʻia tanu anaʻe i teie mau māʻa. Voilà. Et puis avec les classiques, c'est 50. I piʻa iho noa mai, tē hiʻopoʻa noa ra ʻo Milton, te taʻata i tārahu i teie tāpū fenua a te hau, tē ara nei ʻōna ʻia haʻapaʻohia te mau arataʻiraʻa, i ʻō nei e tō nātura tei tanuhia nō te hāmani i te inu paʻari faito teitei. Tē vai ra hōʻē cahier des charges. ʻIa tiʻa ia mātou ʻia arataʻi, terā arataʻiraʻa pāpaʻi, feiā ʻaivānaʻa, nā rātou e faʻataʻa mai nāhea e tanu, tei hea e tō e tanu, e mea nāhea e tanu. Tē tiʻaturi nei ʻo Milton i niʻa i te ananahiraʻa o teie ʻimiraʻa, mai te peu ē e tupu maitaʻi te tō i Faʻaroa nei, e faʻaʻano ʻōna i tāna faʻaʻapu i niʻa i te faito 20 tā, e i au i te faʻaʻapu 5000 mētera tuea tei tanuhia i te ʻāvaʻe nō Fepuare ra, e mea maitaʻi te mau mea atoʻa. ʻUa hiʻopoʻahia te météo, e te repo, e nā roto mai te parau ʻaivānaʻa, ʻua haʻapāpū mai rātou, te faʻa, tano maitaʻi nō te tanuraʻa tō. E ua ʻonoʻono, e nei te parau e toru mahana, i te pae mahana, e ua ʻonoʻono. Maitaʻi hoʻi nō te tō. E ʻia oti te tō i te ʻoʻotihia e haʻaponohia i Tahaʻa nō te tāviri, hāmani atu ai i te ʻava, i niʻa hōʻē tā faʻaʻapu tō e noaʻa roa hia 4 mirioni farāni te ʻāpī, ʻimiraʻa o tā te tahi mau ʻutuāfare nō Raʻiātea e manaʻo ra e rave i teie mau mahana i muri nei. Terā i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.